Mae di dŵad i pat o'r raglen orau fi. Da chi'n gwybod beth chi'n cerdded i lawr ar aisles yn y supermarket yma? A da chi'n gweld, cwstad. Dwi'n gael hwnna fo chips yna. A da chi'n drownd, ia. Ryw 2 neu 3 ail, ia. Ac ar ôl yr 4 ail, da chi'n dweud, ngwfio fe. Gyda nôl ar y silff, ia. Wel, da ni di gofyn wrth pobl trwy ledled Gymru, ia, i gyrru lluniau fewn, ia, o pethau ar y silffoedd rong. So dyma ni, without further ado, pethau ar y silffoedd rong. Reit, mae'r llun gyntaf yma wedi dod i mewn gan Hugh Daniels. Nath o ffeindio potato croquettes yn ganol o iogurts yn Morrison's Colwyn Bay. Briliant. Da yw. Nesa. Mae hwn wedi dod i mewn gan Eirlis Hughes o Trefor. Mae Eirlis dweud, anwyl chuckles ar criw. Is i ffeindio pacad o gynau yma yn secsiwn llyfra yn Tesco Pormadog. A meddwl sa'ch chi licio gwlnd o. Eirlis bach. Get alive. Licio hwnna. Na, dwi'n licio hwnna. Fyrn yn disgwyl i mewn o Bertha Tydfil. Rai Fyrn. Hi, Chuckles. Thought you'd like to see this fresh lemon smutted in the middle of the pot noodles in Marks and Spencer's in Cyfarthfa. Thanks, Fyrn, mate. Ond, ia. Hon, di gora. Sbio hon. Mae yna rhywun di gyrru llun i fi hwn o grapes yn ganol y cnau. Yn sling